pääsin takaisin Noobmekin Minecraft osa 2. Mitä 2 vai 2? Ei ole, no okei, okay, selles mõttes jah 5, aga no mõnes mõttes nagu 2 nagu mõlemat. Ma ei taha seda võtta, miks ma seda tegin? No selles mõttes on nagu 2, et sellest, et meil on uus maailm. See on nagu uus hooaeg. Ma võtan raamatu riiulid ära. Miks see raamatu riiulid ei anna mulle? Miks mulle raamatu ei kanna? Ma lihtsalt igaks juhuks võtan selle pärast, et siis kui ma peaks saama, mida ma kahtlustan, et ei juhtu, peaks saama enchantment riiuli. On see, jah, see on vist on kui see asi. Et siis ma tahaks neid raamatu riiuleid sellele. Ma vahetasin mängu ka eesti keelseks, sest et mul on enda lihtsam siis. Ma oskan küll inglise keelt, ma oskan tegelikult väga hästi inglise keelt, aga jah, ma lihtsalt ei ole harjunud selle kõigega siin. Siis ma mängin Minecrafti, jah, väga harva. Nii, ma tahan üles leida selle nisu koha, aga muidu see episood, ma üritan endale mingi maja ehitada. Mingi maja, kui mul meelde tuleb, et ma pidin seda tegema. Nii. Mis veel valmis on siin? See on ka veel valmis. See on ka veel valmis. Okei, see ei ole, mis ma just võtsin. See on ka ja see on ka. Ja nüüd veel see. Ja veel see. Mis see need on? Ei, lihtsalt need. Okei, ja see on valmis. Ja see on valmis. Ja see on valmis. Ja mis veel valmis on? Ei, miks nii? Ma ei tea, kas võib nende nisu võtta, aga kuna ma ise ei oska farmida, siis ma paraku teen seda. Sorry. Nii, võtan veel need ära ja porgandika. Aga ma ei tea, kas porgandeid saab süüa või? Peaks, vast ikka saab. Võigi küpsetada ei saanud, aga noh, väga päriselus ka küpsetada tegelikult. Aga ma võtan kaktust, sest mulle meeldib roheline värv. Ma tahan kaktust. Ma ei tea, millega kaktus tavaliselt katki tehakse, aga mina teen pikeksi. Ma tahan vaadata, kas ma saan uuesti neid värvida. Ei saa. Aga okei. Ma lähen metsa. Džunglisse. Ei saa mets. Ja saa mets. Aga ma tapan need lehmad ka ära siin. Või tegelikult ei, ma ei hakka neid kodustama praegu. Või noh, nagu kaasa võtmedega. Nõme selle. Ma tapan selle lehma. Nii, nüüd ma jooksen metsa. Ma lähen metsa ja ma ehitan endale maja. Tegelikult ma arvan, et võibolla ma isegi ei ehita metsa. Ma võiks, ma võibolla tegelikult ma see episood oppis jooksen natuke ringi. Vaata, mis siin on. Hoo! Miks see seal on? Miks see siin on? Miks? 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 Ma ei saa aru. Oi! Ma tahaks selle ära blokkida, aga ma ei julge, äkki mulle paja seda. Miks ma siia tulin? Okei, ma lähen edasi. Äkki sinna laava sisse võib hüpata? Äkki seal on vesi all? Igat, kas ma peaks proovima? Okei, ma ei proovi kaks juks. Lükkas auku. Mõne seal ei olnudki auk. Sa villitsisse ei taha jääda? Ei, ma ei taha villitsisse jääda. Ma tahan ise maja ehitan endale. Aga ta ela oma elu. Jah. Elan üksinda. Oma majas. Ilma egetita. See kõlab väga homona, aga noh. Ma tean, jah. No okei, no homo. Mõne, miks sa auk ära kadus? Tasin ainult... Lepi, et siin pole auke, ma mul lihtsalt arvutin. Hankid, mis sa lehme ei tapa? Ma ei taha, mul on nii palju liha. Miks ma pean kõiki neid ära tappa? Üks päev mul saab söök otsa, siis mul on vaja neid tappa. Kuhu sa nüüd rändad? Ma ei tea, ma otsin logendiku. Parem hakka achievementi tegema. Mis achievementi ma võiks praegu teha? Ma ei tea enda achievementi peast. Püüa kala. Püüa kala, see on hea. Ja seda... Jah, mul on stringi. Oota, ma tahan nüüd asja vaadata kõige peal. Ah, ei, ma ei saa vaadata seda.
Niin. Kas kahest piisab? Minu otus piisas küll. Ma ei võtnud enda seda kaasa. Ma võtnud enda kaminaka kaasa. Ma lähen tagasi. Ei, ma ei lähe tagasi tegelikult. Sest et see võtab liiga kaua aega. Võike näha, kuidas mulle asjale tegemine nii kaua aega võtab. Mul on nii palju asju. Sa võisid teha süüa. Jep. Nii. Nüüd ma siis teen endale selle asja ära. Nii. Ja. Nii. Ei. Api. Nii. Nii. Ei, oota. Nii. Ei. Nii. Ei, oota. Nii. Aga kena ma ei saa aru, kuidas seda tehakse. Oota, ma tahan välja mõelda. Ei. Kas sa kulutad 5 minutit siin selle välja mõtlemise? Kas mul läheb 3 nööri vaja? Kahte nööri läheb vaja. Pane puud diagonaali või stikid diagonaalis. Mida sa teed? Näed? Jah, no nii pidi saab kohe. Ma sain hakkama. Tänu minu abiga. Jah, aga ikkagi. Jätad jälle selle sinna maha. Küll ma ära võtan ta. Nii, kuidas ma viskan seda? Näed niimoodi. Appi! Ja nüüd kui sa... Appi! Näe, tõmba! Miks? Oota, ma jälgin nüüd seda. See läheb vee alla. Ma tean. Ei paista. Ma olen varem ka kalal käinud. Nagu in real life. Nüüd ei näka. Tule tagasi. Hirmutasid kalad minema. See skeleton hirmutas kala minema. Jah, skeleton lendas sul selja taga õhk. No see skeleton, kes sa lähed. Kuidas asukohta enda seda? Oi, kuidas selle tagasi saab? Ja ma soovitan süüa kasu. Kas ma saan samal ajal süüa? Ei saa. Ei. Okei, ma söön selle. Küpsetatud veise liha. Sa viskad ta vastu mulda. Niimoodi. Juba hakkab pimedaks minema. Ei. No me. See on... Kiiremini peab vist. Ei, see oli läägi asi, too ei loe. Kui ta läheb nagu niimoodi, natukeseks saaks alla sisse. Ta on õige. Nii ta mõttes. Mul ei ole pime on. Ma ei jõuagi seda kala teasa. Muideks kiire fakt, et Minecraftis näkab kala vihmaga mingi 0,2% rohkem kui ilma vihmata. Nagu päris elus. Siis mul on tõesti hea mõte oodata, kuni vihm tuleb, et saada... Muude jälle asukohta. Ma ütlen, see... Ei, no. Seista mul oli juba seal samas asukohas. Miks ta ei anna mulle? Võike nii mulle pime, ma pean tagasi minema sinna. Seal on zombi. Ma lähen tagasi külla, vahet pole. Miks sa külla lähed? Seda mul ei ole maja, ma ei jõua teha ka midagi. No, jookse lihtsalt, jookse. Vaatame, kas ta jälitab ka sind. Ei. What? Ei jälita, ta jälitab. Mie puu otsa. Tapad ära. Tegib teha poos. Näe! Oje, like a boss, like a B.A.U.S. Like a B.A.U.S. Eiku laulab juhu, et... Like a B.A.U.S. Like a B.A.U.S. Ütled nii? Ütlen, jah. Näed. Näed, seal... Ma pean ikka... Oh my god, tagane! Pikene! Mine vetsa, mis sa siin? Pikene, mis see oli? Selline mingi skeletonid armee, pluss nende creeper ja siis veel mingi 2 zombit või? Jep. Oh, laava. Sealt sa tulid. Küla jääb ju sinna. Jah, jääb jah. Ma ei taha laula jääda laula väga. Ma olen mingi skeleton, et lase natuke hei! Mul on niimoodi juhtunud, et oi jumal, nüüd sa jooksed küll moobide keskele. Paremal on küla. Paremal. No nagu minu paremal. Sinul ja minul on sama parem muidu. On või? On jah, praegu. Okei, vabandus, kui mingid lagspaikid on. Ma õppisin ära, kuidas sprintida. Näed, küla. Ma tahan moobe tappa. Ei!
Ära mine, sa näed, kui palju neid seal on või? Jaa. Ei paista. Mine ringi kõmbert. Pikena. Näed, võta tee pealt jooksu, kui sugar keinik oles. Ei, appi, endale mene. See on üks achievement, et tapa. Ma tean, aga mul on praegu kivi mõõk, ma ei hakka praegu Endermani tapma. Võsta küll. Jõksin nüüd mõnda maidja ja... Minu fighting oskust ei ma tapa... Lay down and cry. Creeper! Double creeper! Get to the house! Get miks to the job! Miks siin ei ole seda? Nii, pane tõrt ette ja... Siis nad tuleb muidu sisse. And game over. Miks sa mõõka ei vaheta? Ai, sul on nii palju õppida. Nii, tõrte ette. Close! Now lay down and cry. Ei. Mine mainima lihtsalt. Kõige mõte... Ei, ma ei lähe mainima, ma ei julge. Igatahes me jätkame, kui saab läbi.